KIA masat 9 daba ginra hte KIA masat 5 daba ginra ni kaw April shata 19 ya shani KIA hte Myen hpyen dap ni gasat poi byin ai lam na chye lu ai. KIA masat 9 daba masat 6 daptung ginra, Tanggau bum, Masa Tu kawng ni kaw April shata 18 ya shana hkying 8 ten daram hta KIA hte Myen hpyen dap ni gasat poi byin ai lam nga sai rai nna, April shata 19 ya jahpawt hta mung gasat poi naw matut byin nga ai lam na chye lu ai. KIA hpyen hpung ni hte gasat poi byin ai shara ni kaw Myen hpyen dap kaw jet nbungli lahkawng hte bawm wa jahkrat bun ai lam nga ai re hpe mung na chye lu ai. KIA masat 5 daba masat 3 daptung ginra, Sadung ginwang kata, Lagat kawng kaw mung, April shata 19 ya shani hkying 11 ten daram hta Myen hpyen dap hte KIA hpyen hpung ni gasat poi byin ai lam nga ai re hpe mung chye lu ai. KIA masat 8 daba ginra de mung Myen hpyen dap kaw jet nbungli hte bawm wa jahkrat ai lam nga ai re hpe mung na chye lu ai. Jinghpaw mung ginra hta lai wa sai bat kaw nna KIA hte Myen hpyen dap ni shani shagu ngu na daram gasat poi byin nga ai hta Myen hpyen dap kaw jet nbungli ni jai lang nna bawm wa jahkrat ai lam, laknak kaba ni gap shadam ai lam ni galaw nga ai hta, Manmaw, Nmawk ginra na mung shawa hkying 2 daram gaw hprawng yen ai lam ni matut manoi byin nga ai re hpe mung na chye lu ga ai.